Ready? Set! Go! Okay. Ready! Guess the hybrid animals challenge. Halimbawa, aso. Tapos ibang mukha yung nakalagay. Ane, guess the hybrid. Alam mo na! Joke lang. Hoy! Ano? Bibi. Mali. Bibi daw. Aso. Tama. Aso. Hoy! Chihuahua. Mama! Anong fox? Mali. Ano? Ang tag dito? Kabayo. Mali. Owl. Tama. Kwago. Tingin. Kwago. Wag ko ba yun? Arian. Pusa. Mali. Das isda yan. Yan. Hindi. Ano yan? Beta. Yung Hindi. mabaong to. Yung- Anong tawag niya na? Wala na, wala na. Ano? Pusa. Mali. Ano? Naghahanap lang ako ng kakulay niya. Mali. Yan, panda. Ang galing. Panda. Ata. Ano ka? Kabayo. Mali. Ay, hindi. Ano? Manok. Mali. Mino. Isda. Mali. Ano? Bear. Mali. Drama. Crocodile. Mali. Wala na. Taita. Oh. Aso! Aso pa rin. Ata. Alam mo na. Ang tag dito may kulay. Ayan eh. Tao. Baboy. Mali. Tao. Kukulay din na. Bear. Mali. Gorilla yan, no? No. Raya. Pa. Kabayo? Mali. Ano yan? Hirap naman. Ano? Oso? Mali. Apang. Aso. Tama. Aso pa rin. Aso na. Sasagot ko lang. Aso lala. Ah. Ay ba rin eh. Ano yan? Guess the hybrid. Ano tag dito? Yan. Butike? Kibra. Mali. Ano? Mali. Basta sagot na lang. Ano yan? Hindi, mabalik. Isda. Mali. Bibi. Tama. Bibe. Bibi, yun o. Apang. Ay, ano yan? Manok. Mali. Gorilla. Mali. Ibon. Mali. Aso. Aso na naman. Wait lang. Aso. Ang laki ng mukha eh. Wait lang. Kabayo? Mali. Aso. Mali. Aso ko ng aso eh. Manok. Mali. Raccoon. Mali. Pusa. Mali. Daga. Manok. Mali. Ano yan? Hamster. Ikot na sa'yo. Hamster. Ano yan? Parot. Ibon. Ane. Mali! Usa! Tama. Usap. Kambing eh! Alahay lang ng kambing yun. Ibin. Raccoon. Mali. Dog. Mali. Ay, alam ko na. Kanino yan? Hayop. Ibon. Mali. Japon. Isda. Mali. Daga. Mali. Eto yun ah. Ah! Ah. Okay. Yan! Ay, pating. Pating yan. Tawa ko. Tama yan, tama Tawa yan. ko yan. Tama. Ah! Pati.